Di hening malam kota Makkah, Rasul berkelana, dilindung Allah di perjalanan. Di situ sejarah hijrah Rasulullah bermula menuju kota Madinah yang menjanjikan sebuah kemenangan. Dikejar musuh di belakang, sembunyi di gua Sur, dipelihara keselamatan, menguji kesetiaan seorang sahabat bersandar pada mujizat Nabi. Suatu ketakjuban hijrah, perjuangan demi kebenaran menuju kejayaan. Berhijrah menyusun langkah yang lebih teratur, merancang perjuangan. Berhijrah bukanlah berundur ke belakang, tapi mengumpul kekuatan. Di hening malam kota Makkah, Rasul berkelana, dilindung Allah di perjalanan. Di situ sejarah hijrah Rasulullah bermula menuju kota Madinah yang menjanjikan sebuah kemenangan. Dikejar musuh di belakang, sembunyi di gua Sur, dipelihara keselamatan, menguji kesetiaan seorang sahabat bersandar pada mujizat Nabi. Suatu ketakjuban hijrah, perjuangan demi kebenaran menuju kejayaan. Berhijrah menyusun langkah yang lebih teratur, merancang perjuangan. Berhijrah bukanlah berundur ke belakang, tapi mengumpul kekuatan.